Welcome back VAC, Voice Against Corruption. Aji apni khan ke ajikali ekdam viral hoa laga incident ekta. Etu Isaac ambulance koina apni khan sob jani thakibo. Etia ajikali social media te na viral hoi ase. Tai laga maiki, tai jun Isaac ambulance aru tai laga maiki tai jun jhagara kura laga etu ekdam viral hoi ase. Etu kahani koi ase. To moi first te iman deeply tai laga kahani hunise hoile bi moi etu kobole mon nai. Maiki wrong ase, mota wrong ase, etu eku kobole mon nai. Hoile bi etu Isaac ambulance, etu Isaac, first te moi tai ke message dibole mon hoa to, apni, apni laga maiki laga call record kuri kena, tai laga photo, duijon homai kena, alag mota khan logote thaki kena, nohoile ki ki apni khan etu video logote etu upload kuri ase. Tai laga ghor manu khan ke phone kuri kena etu la kotha upload kuri ase. Daily apni ekta ekta etu la topic opor te ekta ekta upload kuri ase. Aru moi sa time etu la toh lakhs lakhs views bi pai ase. Apni ki proof kuribo mon jai? Moi etu first etu apni ke hudibole mon jai. Moi jun major eku bi nai de. Moi apni ke subscribe kuri na ase. Apni ke moi ase YouTube apni la channel te moi subscribe kuri na ase. Apni bhal kam kuri thaka para mon laga manu khan, Konyak manu khan ke bi bishi modot kuri na dikha para moi apni ke channel ke subscribe kuri na ase de. Apni ke bi moi follow kuri na ase. Hoile bi etia etu la situation te apni eneka nichu laga family problems khan social media te olai di kena chotu motu kotha bi social media te eneka share kuri dia, YouTube channel te share kura, apni ki proof kuribo mon jai? Aru manu khan ke society te apni ki dekhabole mon jai? First apni ke moi hudibole mon jai. Apni na YouTube ase koina apni la channel te eku views khan thaka nai, apni laga subscriber iman nai. Etu karne apni laga alag khan laga idea copy kuri kena apni laga maiki duijon jhagara kuri kena manu khan ke ena dekhaile views bishi pabo niki, subscriber bishi pabo niki, eneka act kuri ase niki? Ekdam sorom kotha ase de. Kile social media bi na moi khan bhal karne use kuribo pare. Social media misuse kuribole try nakuribi. Moi khan sob sorom kotha ase. Apni laga family laga problem ki ase? Apni family problem ase koile toh apni maiki duijon solve kuribi na. Para nai koile maiki laga ghor, apni laga ghor manu khan apni khan mili kena solve kuribi na. Nohole jat jat hole bi mati kena solve kuribi na. Case ke bi kobo pare, police ke bi kobo pare, apni ena solve kuribi na. Eneka ase koile toh apni laga history manu khan ekta apni laga kotha ke bi biswas hole thakibo toh. Etu nohoi na, apni ketia social media te eneka kura time te toh apni laga intention toh eni jani ase toh. Moi apni la kahani najane hoile bi apni na koa time te moi la bhabna toh aro moi khan bujibo para toh apni ke khali apni laga views karne, apni laga popularity karne apni na video banai ase toh. Aro apni eneka video bana time te, apni eneka case create kura time te, eneka situation create kura time te, jat te manu ke, maiki la ghor khan ke kiman hurt feeling kure apni buji na buje? Apni etu tai khan ke ekdam jat laga naam koi ase. Ki ki social media te manu khan osor te bi kobole napara apni etu kotha koi ase. Naam bi Isaac ase. Isaac toh mohan toh ekdam Bible la naam ase toh. Bishi bhal naam ase toh. Eneka hoi kena apni, hoi apni plains manu ase, apni Miya manu bi hobi, apni Nepali manu bi hobi, apni ki manu bi hobi. Apni ke Isaac naam bi dise. Sabse holy, sabse bhal naam apni ke dise. First te apni la naam ekbar bhabna kuri sabi. Etia eneka aro sai ja time te moi ke hurt kura, moi ke bhal nalaga toh ki ase koile toh social media te koi ase Isaac Konyak koina eneka claim kuri ase. Isaac Konyak, tai toh Konyak manu hoi na nohoi? First te Konyak manu etu bisaribo lage de. Aro etu Isaac Konyak koina naam kun para dise, etu first bisaribo lage de. Moi laga previous video khan ke bi sabi, moi koi thake, manu khan ke naam khushi khushi na dibo lage, manu khan ke mohan la surname khan khushi khushi na dibo lage koina moi hodai koi thake. Aji etu bi ekta bimari moi khan osor te olai ase. Isaac Konyak naam di kena ase koile kun para dise? Aro tai jun bacha bi ase koise, bacha bi ase koile tai la bacha la naam bi ki ase? Tai la bacha la naam bi Konyak di na nadi? Etu bi moi khan etia check kuribo lagibo. Etu moi khan bhabna kuribo lage de. Eneka moi khan la society biya hoi ase. Etu karne moi khan la jat naam biya kuri ase. Aro eneka time te moi Naga, especially Naga maiki khan ke moi kobole mon hoa toh, etu ekta mane eneka kobole right bi nai. Hoile bi aji aro koi ase de. Last time bi Naga manu he, ekta Naga chukri, tai la boyfriend logote berai jaise, hoile bi tai kineka hoise koina tai muri kena paise, tai la boyfriend para charise, tai la husband shadi kurina na charise, bishi social media hoa para ajikali ena time hoa para hodai huni thake. Alag jaga te ekdam dukh pai kena thaka khan etia bi bishi thakibo. Naga chukri khan, Naga buni khan, apni khan ke moi kobole mon hoto, apni khan ekdam easy prey. Easy prey hoise koile ekdam sosta mal nishina na, manu khan para thokaile joldi kiba hobo. Eneka type te iman nathakibi. Moi kolo mon howa toh, moi khan toh Naga manu khan especially bosti te eku nakura para moi khan toh bahar jai. Town city toh moi khan toh first time dikhe. Etu para moi khan la mon, moi khan la bhabna toh ekdam innocent ekta thake de. Moi khan nishina hobo niki koi nathake. Hoile bi bahar dunia bishi bia ase. Moi bi bahar dunia alag alag state te, alag alag cities te moi bi berai aha manu ase. Bishi bia ase. Niju ke labh hobole, niju ke bhal hobole, eman muk te mitha kobo de. Apni ke lakhs lakhs poisa bi dibo. Hoile bi khali apni la, tai laga bhabna ekta etu pabo karne apni khan ke eneka misa kobo de. Apni etu ke, aya, tai toh moi la life partner hobo niki? Tai nishina toh kun pabo? Poisa bi di ase, morom bi kuri ase koina. Apni eku najane na, etu khan ke naphasibi. Moi hodai koi thake, poila bi moi la ekta video viral howa bi etu karne viral howa laga ase. Especially Naga maiki khan. Kun hoile bi, nijor toh nijor ase. Nijor manu para bhal pa nishina dusra manu khan ketia bi bhal napabo de. Nijor manu toh nijor manu howa para dukh jane toh. Nijor la society para nijor ke ki kobo, ena bhabna kuri toh. Manu khan etu nohoi toh. Ekta galti te, ekta bia paise koile, ene phelai dibole ase toh. Etu karne aro bi apni khan ke remind kuri ase. Poisa bi thakibo pare, handsome lamba bi thakibo pare, boga bi thakibo pare. Hoile bi apni eku najana ke, eneka dukh pa laga din te apni kun ke kobo, kote bisaribo, etu najana khan ke iman mon khula hoina ena nadibi. Moi etu ekdam request kuribo mon jai. Kile, etia bi moi khan najana para ase. Social media te ekta duita ola time te moi khan ekdam shocking na, ekdam asurit para moi khan hune. Hoile bi etia bi town cities te eneka phasa manu khan bishi pabo de Naga maiki khan. Etu para kunba manu khan toh prostitution ke pothai dia laga upai nathaka bishi pabo de. Ama baba para najane dukh pa toh. Bishi hoile bi bahar dunia ekdam strange ase. Etu karne kam kuribole najabi na kobo. Alag jaga te najabi na kobo. Jabi kam kuribi hoile bi. Moi toh kam kuribole aha manu ase. Moi toh alag jaga para aha manu ase. Manu khan moi ke hasi ase, ki karne hasi ase? Manu khan moi ke kotha koi ase, ki laga kotha koi ase? Ekdam bujibole try kuribi. Manu khan moi khan laga, especially Naga maiki khan, moi North East maiki khan la kotha koa toh, ekdam sosta mal na, ene chutu mutu, moi bi bahar te thaki na aha ase toh. Moi bi alag manu khan logote berai toh, tai khan para koi thaki toh, "Nagaland toh do beer de diya toh ho gaya." Eneka khan ekdam hurt kuri de mon te. Eneka type moi khan hobo lage. Kile mane eneka ekta duita incident hoa time te manu khan para moi khan ke kina treat kuri ase, eneka time te ekta mon te hurt kuri moi ke ekta bhabna ahi thake. Etu karne koi ase apni khan ke. Aro moi kobole mon hoa toh, especially moi khan Nagaland government khan bi ketia MNREGA, MGNREGA job card laga 2004 te etu launch kura time te, etu mission ke moi khan ekbar study kuri sa time te, eneka chukra chukri khan, unemployed manu khan alag jaga te jai kena dukh napabo karne, alag town cities ke bishi berai ase. Etu ke rokhabo karne, nichu laga busti te, nichu laga jaga te, huru muru hoile bi labour poisa kamabo karne MNREGA ena khula ase koise o. Etu job card koa toh. Hoile bi etu kote misuse kuri ase. Moi Voice Against Corruption koina ekta topic koise koile toh manu khan moi ke bishi against kore, moi ke bishi sukur chole. Hoile bi ekta ki incident bi happen hoa time te ekbar bhabna kuri saise koile sob ke touch kore, mon te bishi hurt kore. Etu karne ekjon duijon dukh pa time te moi khan bi takhan la ghor te ahai na kanda eku kam nai. Takhan la ghor te jai na moi khan 100, 200 poisa bi dise koile bi eku kam nai. Hoile bi nohoa age te, prevention is better than cure. Moi khan society kina hobo? Moi khan unemployed khan, youth khan bahar kina dukh pai ase? Etu khan bi moi khan bhabna kuribo lage na. Aji etu chutu mutu incident opor te bishi dimag olai ase. Etu karne mix koi ase. Hoile bi apni khan etu bujibo try kuribo na. Etu kotha bi janai dia ase.